Наука, медицина, космос, промышленноҫ паян тӗнчери пур тытӑмра тенӗ пекех роботсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе кӑсӑкланакансем вара Чӑваш Енре те пур. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр шкулта вӗренекен Димӑпа Ульяна Петровсем нумаях пулмасть Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑна хутшӑнса Венгрие кайма путевка ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Димӑпа Ульяна Петровсен пӗр кунӗ те роботсемсӗр иртмест. Вӗсене программӑласси чи кӑсӑкли теҫҫӗ вӗсем. Нумаях пулмасть пиччӗшӗпе йӑмӑкӗ Тутарстанра робототехника енӗпе иртнӗ чи лайӑх виҫӗ команда йышне лекме пултарнӑ. Раҫҫейри 85 регионти чи пултаруллӑ ҫамрӑксен йышӗнче вӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. 2014 ҫултанпа роботсемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑк ӑславҫӑсем ума лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку ӗҫре вара Димӑпа Ульянӑна ашшӗ Евгений Петров пулӑшса пырать. Чун киленӗҫӗнчен вӗрентӗве куҫнӑ ӗҫ ку уншӑн. 14-мӗш ҫулта республикӑра йышӑнса, 15-мӗш ҫулта эпир уже виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса Международная робототехническая олимпиада Иннополисра пулса, унта виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса, ҫантанпа ӗнтӗ ачасем питӗ хутшӑнас терӗҫ ку вӑйӑна, и эпир мӗн турӑмӑр, мӗн тунипе, вӗсем мӗн тунипе ӗнтӗ малаллах карӗ. Кӑҫал виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса та ҫавӑнпа тӗнче олимпиадине хутшӑнатпӑр. Раҫҫей чысне ҫамрӑксем чӳк уйӑхӗнче Венгрире хӳтӗлӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем килте ҫеҫ туптамаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсемпе пӗрле эрнере виҫӗ хутчен тулли кӑмӑлпа ҫак пӳлӗмре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ япалана тиеме, тӗкме, палӑртнӑ кӗтесре ҫаврӑнма пултаракан роботсем вара кӗҫӗннисен шухӑшлавне туптама пулӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пыраҫҫӗ.